genial. Los grandes capaz y volvieron a asesinarse. ¿Por qué? La fusión de una táctica barata que hace que las civilizaciones fuertes dejen de ser ridículo la vil que realmente son. No lo has visto. Dije carne, fusionada. Y nunca perderé una batalla con alguien como tú, porque soy mucho mejor. Y cada parte de mí te pela. Tú reglas nunca vamos a seguir. En ese mismo ninguna de tus todas. Luchemos solo tú y yo. Luchemos uno contra dos. Vamos intenta, porque no se puede. No ves esta batalla en serio. Puedo ver de qué te pasa eso. Solitario es una vida que no entiendo. No destruirás. Lo que tenemos. Juntos por siempre. Así estaremos. Si tú nos separas, nos uniremos. Y juntos seremos mejores que tú. Esto es lo que